Tingchang aida Akashvani Kohima peting ke din zo zilang program singwang lo je hanai hachi be mai olene pingwang bam kerai be nai ha kilang budung Nagaland jemne Lok Sabha n hebam ket ke bam de jemne ba huak kai de duye kai chang klo teu polling percent ryang er frok swaki ke kai klo teu Eastern Nagaland ba huak kai me mi de ngwang kamak chigai na midan kilongser ni phiu rio rangai sorkari au Eastern Nagaland me chote ki bam Lok Sabha den chet ke laksam teu ke loha de jemne mpau krane henaya chi plane Lok Sabha mi changnang kain dai general election jemne polling de njine haye ke na parliamentary constituencies chide Nagaland doichoi de sie doichoi ke na na union territories dain je kai kiloteu doichoi ben bahwa ka kai de ting chang bam dain je ting chang bam henan je tingi bam dai ke changkai ke sheteu candidates me Mina Hangchum, Dr. Chumben Mori NDPP, S Supongmeren Jamir Congress na independent candidate Haitang Tongoi Lota doichoi be jemne Lok Sabhan hebam ket ke bam de jemne nyak bam teu ke wizen jene press conference je marange Chief Electoral Officer Viasan R Rangai doichoi ben ngwa kasiana ke bwakade peti mine polling dom duye kai lo dilaye Nationalist Democratic Progressive Party candidate Dr. Mori pane People's Democratic Alliance consensus candidate Teddy Kibambe Pape Bahware SMB High School, Wokok Assembly Constituency Kangzakai Kishiteu Indian National Congress candidate S Jamir Pebahwade Longsa Polling Station, Mongoya Assembly Constituency, Mokokchung District Kangzakai Kishiteu Doichoi Governor La Ganesan Pebahwa Model Polling Station, TT Indoor Stadium, Officers Hill, Kohima Zakai lo na Midan Kilongser ni Purio Tupima Village, Northern Angami 2 Assembly Constituency Kangzai Pebahwa Dakai Kishiteu Eastern Nagaland People's Organization Kangkabam Chui Kuilo injede Bahwa Kakai me mi kede Bahwa Kai kra de zemne ngwang kamak chigai Eastern Nagaland polling stations hayana chamre set ke bamze njene Bahwa Kakai me mi kede ngwang kamak chigai ke nabi ke ze ingkai ke chumbe nai chen moho resolution te ke lo sumbe na doichoi Bahwa Kakai ke heuben de nchet ke lak samte de lo ke lon zoe Bahwa Kakai me mi ke de ngwang kamak chigai Eastern Nagaland districts herok mje Bahwa Kakai me mi ke de ngwang ma chide Eastern Nagaland People's Organization ENPO go federating unit sub camp ti te lia ka tu electoral de kai di ke ra dua siak ENPO mene indefinite ban de Eastern Nagaland Public Emergency zen chede kai ki shiteu chide ken dabe ke ze jang re setting mui pam rok chen doi ki di teu polling officials na security forces dung penui za sowai ki boy stations ngwang lo lai de Bahwa ka kai me mi ge de Bahwa kai kra de zem na ngwang ka mak chi gai Eastern Nagaland Legislatures Union ki bam representatives mina khang kai de penui go Bahwa ka kai enjoy de toy ki sin ze ka ki teu Nationalist Democratic Progressive Party NDPP muitoina Midan Kilongser ni Purio njine Peken Num ki bam de rangai People's Democratic Alliance PDA ne majority den je i lo zilaye Pasam aide Tupema Northern Angami 2 Assembly Constituency, Kohima District kangje peba huakai kilo chai media medung je empower rangai Eastern Nagaland People Organization ENPO ne penui kangkabam jurisdiction dung da ka na chote ki bam Lok Sabha election den bahwa ka kai de poikai ki ma kha de je rio rangai doichoi sorkari zo mau kra ba ke mak na wangdai kra ting ba le je ai po ha dem pom ting se chilaye Eastern Nagaland le je ki ngwang legislators medung chote ki bam election de ta te ki mak de zem ne penui roige sorkari hezai dung de lomi lolak pe toy ki gai de je samli poye parangai doichoi sorkari na India doidi sorkari de hezai dung de aulo di zelaye rio rangai Election Commission ne ENPO ze na kedame bahwa ka kai de mria lokra te ki ba me ze show cause notice de kailia de laye kedane mene democracy ze doiket me loine de penui bahwa kai lokra penui zoi ki bam de zem ne de chiu Midan Kilongser chupau chai Eastern Nagaland Legislators Union na ENPO makakte Frontier Nagaland Territory zem ne ki bam kha de kempo ba mai shalai rangai rio chipau rang sigai doichoi sorkari open lam leze poi autonomous body de bam lokra de zem ne recommend ki shiteu ichuwe Eastern Nagaland de economic packages mai ki shya ke ga au doichoi be planen zoi ngo lokra de zem ne de chiu aida Akashvani Kohima za hachi siwam hachi aida de News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima jede siulubui Eastern Nagaland People's Organization ENPO rangai. Kin dai be ke ze jang re state pe nai mina dage samkai ki gai lungka nlang to beda aw Eastern Nagaland Region ma ke buak pe ti lo ke bui ke bam de tin cham lo kra de zim ne laye. Chief Electoral Officer CEO Nagaland Vyasan R ने show cause notice kai ki gai dese ke liye ENPO rangchi gai Lok Sabha election mi changnang kain dai ba hwa kai ki suden C ke lak lung chet te zim aw Election Commission of India ze ke redom po ki shu de laye. Chipo chai rangai Indian Penal Code changa hai se de riak roko section hai riak na bracket C go subsection bracket ke ta aw ai po ha den ke aw peto malaye kedane mene ba hwa ka kai ket njede hezai bui ke mak pada autin zoi ke mak ta zim ne dei chu. Rangsigai CEO ne show cause notice ke ENPO president kai section hai riak na ket bracket C go subsection bracket ket zain ze dai diwe hezai be de lok rabe me be de ke siu de hetoye dei chu. CEO rangai Eastern Nagaland Public Emergency King King kangze mina dage total shutdown te grad zimne samkai ki gaida aw elections ting daw hezai bui ki makpada te grane chaw ke gaide lia de laye. Executive Engineer Office, Department of Power Transmission Division, Kohima rechigai kyung dabi ke ze ingkai ki na nje kyung minge ke ze ingkai ki chang ting chang bam set nje tingi bam chum ke chang lai te kazing ke siu te wikrane. Department richigai light ka kasiu aida aw Kohima Transmission Division kangkabam hetsingbang dung na hegong dung na tem chi lokra de sim ne na transmission lines go maintenance ta dung de te kra de sim ne te wam laye. Chi de zem na ai pota de zem ne chuikui hebok ke bam mina loine zede department je ko zo gai boi kra de zem ne ki gai na ai poting daw riu ki si de lia gai boi kra de zem ne de ki gai ti gai hachi ke chang de ke mak to ke lang ba dung pe gai dai se. Nagaland zimne Lok Sabha hebam ket ke bam de zimne ba hwa ka kai de nduye kai changklo teu polling percent rianger rok so ki kai klo teu. Eastern Nagaland ba hwa ka kai me mi de ngwang ka mak chi gai na midan kilong ser ni piu rio rangai sarkari au Eastern Nagaland me chuti ki bam Lok Sabha den nchet ke lak sam teu klo ha de zimne mpok ra ne henai hachi ani changka di ti di zeda.